Ka Voice of the People Party, VPP, kamwa da maham ka wow khang tala ya ka JHADC, lada ym su ya ka tulop wa dang sah 9 bnai hapoh ka 16 tarik, nei step chwa wow sdang kreh, da khang tala noh ko ya ka gate wow psiah cha ka council. Ini khang tala da leh da ki MDC ka VPP, da wa emlang ki dkhot ka party, kiwa da yang leh hakhmat ka gate. Ka tulop kiwa kreh ka council kawa sah 9 bnai da kynjoh ko cha 80 klur.